Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yng nghymor y Pasg. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y
goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac arfeua'r tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw freni nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul yn hymor y Pasg. Gweddiwn. Holl alluog dad, a wneithost yn y drigaredd mawr y disgyblion yn llawen o weld yr arglwydd atgyfodedig. Dyroen i'r fath adnabyddiaeth o'i bresenoldeb fel y cawn a'n hatgyfnerthu a'n cynnal gan ei fywyd atgyfodedig, a thwasanaethu'n barhaus mewn cyfiawnder a gwirionedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. A phan welodd Pedr hyn, fe enerchodd y bobl. Wir Israel, pam yr ydych yn rhyfeddu at hyn? Pam yr ydych yn syllu arnom ni? Fel petai'n wedi peri iddo gerdded trwy'n nerth neu ein dywioldeb ni ein hunain? Dyw Abraham, a dyw Jacob, a dyw Isaac, dyw ein tadau ni, sydd wedi goganeddu ei was Iesu. Yr hwn a draddodasach chwi a'i wadi ger bron Peilat, wedi hwnnw benderfynu ei ryddhau. Eithir chwi, gwadasoch yr un sanctaidd a chyfiawn, a deisef, fel ffafr I chwi, ryddhau lofrydd. Lladdasoch awdur bywyd, ond cyfododd Duw ef oddi wrth y meirw. O hyn yr ydym ni yn dystion. Ar sail ffydd yn ei enw ef, y cyfnerthwyd y dyn yma, rydych yn ei weld a'i adnabod, a'r ffydd sydd drwyddo ef a roddodd iddo'r llwyr wyrchad hwn yn eich gwydd chwi I gyd. Y nawr froder, gwn mae gweithredu mewn anwybodaeth arneithoch, fel eich llywodraethwyr chwythau. Ond, fel hyn y cyflawnodd Duw yr hyn y ragfynegodd drwy enau'r holl broffwydi, sef dioddefaint a'i Fesaia. Edfarhewch yntau, a throwch at Dduw, mwyn dileu eich pechodau. Felly,
Y daw oddi wrth yr arglwydd, dymhorau, adnewyddiad. Atebwi pan alwaf o fyw fy nghyfiawnder, pan oeddwn mewn cyfyngder gwaredaist fi, bydd drigarog wrthyf a gwrando fy ngweddi. Pobl am bahyd y bydd yng ngogoniant anfarth, ac y bafwch yn caru gwagef ac yn ceisio celwydd. Deallwch fod yr arglwydd wedi neilltu'r ffyddlon i fo'i hun, a mae'r arglwydd yn gwrando pan alwaf arno, eich yn ei ddeirio gi peidiwch a pechu, eich wi am sôn ar eich gwely, byddwch ddistaw. Offrymwch a berthau cywir, ac anaduriedwch an yr arglwydd, a mae llawer yn dweud pwy a ddengys i ni faioni, cyfodedd llewyrch dy wyneb arnom arglwydd. Rhofais fwy o lawenydd yn fy nghalon, na'r eiddo hwy pan oedd llawer o un a gwyn. A nawr gorwef a mewn, hefwch a chysgu, oherwydd ti yn unig arglwydd sy'n perim i'm fyw'n ddiogel. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc, gogoniant i ti o arglwydd. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith, ac meddai wrthynt, tangnefedd i chwi. O achos ei dychryn a'i hofn, yr oeddent yn tybied ei bod yn gweld ysbryd. Gyfynnodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amhaion yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed, my fi yw, my fi fy hun. Cyffyrddwch am mi a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fod gen i fi. Wrth ddweud hyn, dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed. A chan ei bod yn ei llawenydd yn dal i wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, oes gennych rhywbeth i'w fwyta yma? Rhoesant iddo ddarn o bysgodyn wedi ei rostio. Cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Am yr Efengyl, Sant,
Dywedodd Iesu wrthynt, gwelwch fy nwylo am traed, my fi yw, my fi fy hun. Y bedwaredd adnod ar 15 o'r bedwaredd bennod ar 20 o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Mae'r atgyfodiad yn peri pembleth i ni gyd, fel y gwnaeth i'r disgyblion cyntaf. Mae pob agwedd o'r atgyfodiad yn ymlach na pheidio yn gadael ni a mwy o gwestiynau nag atebion. Rhan o ddiben tymor y Pasg yw gofyn i ni wynebu ein pembleth, ein amheuon a'n cwestiynau, nid yw hosgoi neu hanwybyddu. Enghraifft, mae hi'n llawer yn haws i ni feddwl a chanolbwyntio ar un o ddymhegion Iesu, megis dameg y mab a fradlon i'r Samariad trigarog, oherwydd ymhlug ym mhob dameg y mae moeswer sy'n ei ddal gafael ynddi, sy'n helpu ni i ddeall ein perthynas â Duw a'n cydddyn yn well. Mae hi'n haws i ni feddwl a chanolbwyntio ar Iesu ar groes, oherwydd ein bod yn gallu dychmygu'r golygfa oedd yn ddigon gyffredin yng nghyfnod Iesu. Ond pan ddown ni at yr atgyfodiad, a dechrau meddwl am yr atgyfodiad a'i hystyr, teimlwn yn llai cysurus ac yn llai sicr. Anodd yw esbonio'r anesboniadwy, anodd yw dychmygu'r anychmygol, ac anodd yw dirnad yr anirnadwy. Mor ganolog i'r ffydd Gristionogol yw atgyfodiad Iesu, fel y dywedwn o sul i sul yn y credoau ac atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Eto mae'r rhan ohonom sy'n teimlo'n ychydig yn ansicr o beth i'w wneud o'r atgyfodiad ac ym mha fodd y dylem ni ei ddehongli. Ac yn hyn o beth, dydyn ni ddim yn anhebyg i'r disgyblion cyntaf yn y darlleniad o'r Efengyl y bore yma. Yr oedd y disgyblion hyn i gyd wedi clywed tystiolaeth y gwragedd y bedd gwag, ond eto roeddent yn meddwl mai lol oedd ei hanesion hwy, a gwrthododd y disgyblion gwredu'r gwragedd. Aeth Pedr at y bedd i weld drosto ei hun, a rhyfeddodd yntau wrth weld y llieiniau yn gorwedd yno a chorff Iesu wedi diflannu. Os cofiwch chi, yn Efengyl Luc, fe gawn Iesu yn ymddangos i ddau ddisgybl oedd yn ffoi o Jerusalem i Emais. Ar ôl i'r ddau hyn adnabod yr Iesu atgyfodedig a'r doriad y bara, aethant yn syth yn ôl at y gweddill i adrodd yr hanes ei bod wedi gweld yr arglwydd. Ond gweithaf y dystiolaeth am y bedd gwag, ac gweitha'r ffaith fod eraill wedi gweld yr Iesu atgyfodedig, eto roedd y mwyafrif o'r disgyblion yn ansicr o beth i'w gredu, ac yn anfodlon i dderbyn y dystiolaeth yn ddigwestiwn. Roeddent wedi synhwyro bod rhywbeth mawr wedi digwydd, ond oedden nhw ddim wedi rhoi'r holl ddarnau at ei gilydd i weld y darlun mawr. Fe wyddom ni hyn, oherwydd pan ymddangosodd Iesu i'w ddisgyblion, ei hymateb cyntaf oedd dychryn ac ofn, oherwydd yr oeddent yn tybied ei bod yn gweld ysbryd. Pam yr ymheuon yn codi yn eich meddyliau oedd cwestiwn cyntaf Iesu iddynt? Y dychryn ac ofn y disgyblion wrth weld yr Iesu atgyfodedig yn ymddangos yn ei plith yn ymateb hollol naturiol. Wedi'r cyfan, ar ôl i Iesu gael ei groeshoelio, wedi iddo farw a chael ei gladdu, roedd y dan aill disgybl na'r llall wedi dychmygu y byddant yn ei weld eto. Iddyn nhw, roedd marwolaeth yn hollol derfynol, roedd ei colled yn gyflawn, ac nid oedd dim a allai ei cysuro. Roeddent ar goll yn ei galar, ei profedigaeth, ac efallai hefyd yn ei hunan dosturi o weld ei harglwydd, ei hathro a'i ffrind yn marw ar groesbren. Ychydig ymhellach yn ein darlleniad o'r Efengyl, fe gawn yr adnod hyfryd hon yn disgrifio ymateb cymysglyd y disgyblion wrth weld yr Iesu atgyfodedig, ei bod yn ei llawenydd yn dal i wrthod credu ac yn rhyfeddu. Mae rhywbeth mor ddynol a naturiol yn y ffordd y mae'r Efengylydd yn disgrifio ei teimladau cymysg a gwrthgyferbyniol, y llawenydd a'r rhyfeddod ar un llaw, ac eto
yn dal i wrthod credu ar y llaw arall. Ac yma fe ddeuwn ni o hyd i neges ganolog yr atgyfodiad. Nid tystiolaeth sy'n profi ni fod Iesu'n fyw, ond ein profiad ohono ar waith yn ein bywydau. Mae modd i ni ddadle dros y dystiolaeth, y bedd gwag, heb i ni fod yn llawer callach erbyn y diwedd. Fe allwn ddadle ynglyn â beth y ddigwyddodd i gorff Iesu, ac eto heb fod yn llawer callach erbyn y diwedd. Wedi pwyso a mesur yr holl dystiolaeth, fe allwn ni fel y disgyblion ddal i wrthod credu. Yr hyn oedd wedi newid meddwl y disgyblion, yr hyn oedd wedi ei hargyhoeddi bod Iesu'n fyw, oedd ei profiad ohono yn dod i'w plith ac yn llefaru ganol anobaith ei bywydau cythryblus, galarus a gofnus y geiriau, tangnefedd i chwi. Mae Luc yn ei efengil yn pwysleisio atgyfodiad corfforol Iesu, nid ysbryd Iesu, nid isgeidiaeth Iesu, nid dylanwad Iesu, nid esiampl Iesu, nid atgofion y disgyblion o Iesu yn unig a wrthfygodd farwolaeth y groes, ond Iesu ei hun. Gwelwch, meddai Iesu wrth y disgyblion yn ei cynnwrfau amheuon. Gwelwch fy nwylo am traed, my fi yw, my fi fy hun. Fe allwn ni feddwl am unigolion enwog ar hyd yr oesoedd, sydd yn parhau i ddylanwadu canrifoedd ar ôl ei marwolaeth, ei syniadau yn parhau ddwy'n perswad a dylynwad ar feddyliau y bywydau nifer heddiw. Ond cyfododd Duw Iesu o'r bedd yn fyw. Ysgrifennwyd yr efengylau oherwydd bod Iesu wedi atgyfodi. Fe wyddom am Iesu nid oherwydd iddo adael yr unrhyw lawlyfr o'i ddisgeidiaeth na'i ddamhegion i ni, ond oherwydd iddo farw ar groesbren a chyfodi ar fore'r trydydd dydd. A'i profiad o'r Iesu atgyfodedig a gweld ôl yr hoelion yn ei ddwylo a'i draed, a ysgogodd y disgyblion yn ei cenhadaeth a'i gwaith o rannu'r newyddion da. Yn y darlleniad cyntaf o lyfr yr Actau y bore yma, fe glywsom sôn am Pedr yn iachau dyn cloff yn enw Iesu Grist. Wrth i'r dorf yn ymgynnull o'i amgylch, dywedodd wrthynt, lladdasoch awdur bywyd, ond cyfododd Duw ef oddi wrth y meirw. O hyn yr ydym ni'n dystion. Ac yma fe welwn ni Pedr yn bwrw'r hoelen ar ei phen, oherwydd gweithred dyn oedd y groes hoeliad, ond gweithred Duw oedd yr atgyfodiad. Nid oes modd lladd awdur bywyd, oherwydd mae ohono y tardda bywyd, bywyd tragwyddol. Yr unig ffordd y gallwn ni ddechrau dirnad a deall yr atgyfodiad yw yn gyntaf cydnabod mae gweithred Duw ydoedd, Duw ar waith yn hanes y ddynoliaeth trwy ei fab Iesu Grist. Fel y pwysleisiodd Pedr yn ei araith fawr yng Nghlwyster Solomon. Nid oedd gweld Iesu ac ôl yr hoelion yn ei ddwylo ei draed yn ddigon i argyhoeddi'r disgyblion yr atgyfodiad ynddynt ei hunain. Yr oeddent yn dal i wrthod credu. Nid oedd gweld Iesu yn bwyto darn o bysgodyn wedi ei rostio yn ddigon chwaith i'w argyhoeddi nad ysbryd ydoedd. Dim ond wrth i Iesu esbonio cynllun Duw iddynt fel y gwelwn yn yr ysgrythurau, y dechreuodd ei meddyliau agor i dderbyn y gwirionedd bod Iesu'n fyw, a'i fod wedi ei gyfodi'n wir, gyda'r disgyblion ei hunain yn dechrau byw yng ngoleuni'r atgyfodiad. Nid yw'n hawdd byw yng ngoleuni'r atgyfodiad, ond eto fe gawn ni gyd ein galw i fyw yn y goleuni hwn. Mae byw yng ngoleuni'r atgyfodiad yn gofyn i ni weld y byd trwy bar o lygaid gwahanol. Yng ngoleuni'r atgyfodiad, fe welwn fywyd pan mae'n ymddangos bod marwolaeth yn trechu. Yng ngoleuni'r atgyfodiad, fe welwn ni bosibiliadau yng nghanol yr amosibl. Yng ngoleuni'r atgyfodiad, fe welwn ni obaith yng nghanol anobaith ac adnewyddiad yng nghanol tranc a diriwiad. Ac mae hyn yn cymryd ffydd yn yr arglwydd a ddaw i ni dymhorau adnewyddiad. Fel y disgyblion cyntaf yn yr efengil y bore yma,
a mae tueddiad ynom ni i aros yn ein hofn, ein galar, ein dychryn, o'r hyn a golliasom. Ond y mae'r Iesu atgyfodedig yn ein galw ni chwilio a gweld yr atgyfodiad sydd ar waith yn ein byw beunyddiol, sy'n dwy'n gobaith, posibiliadau newydd ac adnewyddiad un bywydau, mwyn ei enw. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, hwnna gai trwy'r ysbryd glân a aned o faer forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd y feirw a isgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lan Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Dros yr Eglwys a thros yr holl bobl, gadewch i ni weddio ar Dduw, sydd yn bresennol gyda ni yn awr a hyd byth. Gan ymlawenhau y marwolaeth a chibol ac atgyfodiad rhyfeddol Crist, gyfynnwn am ysbryd gwir y difeirwch am ein pechodau, a meddyliau agored i ddirnad yn well, neges yr atgyfodiad i'r Eglwys heddiw. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Edrych mewn trigaredd ar fyd, lle mae'r diniwed yn dal i ddioddef, a lle mae awdurdodau yn ymal yn anheg, parhawn i weddio dros bobl Myanmar, Syria, rhannau o Nigeria a de Sudan. Dyrodd oethineb i'r rhai sydd yn arwain gwledydd y byd, i arwain hwy ffordd tosteri a chariad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydd yn agos at bawb sy'n galaru, yn enwedig y frenhines a phob aelod o'r teulu brenhinol yn dilyn yngladd y tywysog Philip ddoi. Boed iddynt ymdeimlo a chysur dy gariad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Caniatáu ni gyd adnabod presenoldeb Crist yn ein teuluoedd ac ymhlith ein ffrindiau. Bydded iddo ei bob amser yn westau anweledig wrth ein bwrdd, fel y medrwn groesawu eraill yn ei enw. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cysur ac iach a bawb sy'n dioddef o ran corff, meddwl neu ysbryd. Rwyddent ddewrder a gobaith yn ei trafferthion, a dyroeddynt lawenydd dy iechawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am yr ymydawedig a ddyrchefur i fywyd tragwyddol yng Nghrist. Bydded iddynt lawenhau yn ei ogoniant atgyfodedig a dyrchafedig. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gyda hyder yng ngrym Crist, hwn sydd yn rhoi bywyd tragwyddol i ni, gweddiwn yn ei enw. Amen. Arglwydd
Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw'r rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun. Rwy'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau gwawriodd oes newydd, daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac i ancheir ni drachefn. Felly gydag ynghylion ac archengylion a holl gwmpaini'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r lôn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn nina i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd.
o wynfydedig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na alla fy nawr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'n calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Bywiol Dduw, amlygodd dy fab a'i hun i'w ddisgyblion yn horiad y bara, a gorlygaid ein ffydd, fel y gwelwn ef yn ei holl waith gwaredol, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Bydded i Dduw'r Tad, y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, eich cryfhau rodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig. A bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.